CBSE board ni amjokmung naharjagwi tongo rwngnokrogo. Phiyaba amjokmung rwnani thangwi kotorma jwngjal nuknani nangkha rwng swrwngnairok. Tamoni hinba rwngnokrogo rwng phwrwngnairok bai Kokborok subject no twiwi Roman script bai phwrwngjakha. Phiya achomsa thangwi nugwikha amjokmung holo Roman script bai khlaiya karwi Bengali script bai swi bwlai set khlaijak eba question paper set khlaijak. Rwi manbailiya kwbangma Tiprasa rwng swrwngnairok amjokmung kaham khe, tamoni hinba Bangla eba Bengali script bai question paper set khlaijakma rwgwi borok buji manliya, poriwi manliya. Abono rwksawi rwng swrwngnairokni tabuk kebengmung kotor wngwi bachakha CBSE board ni bwkhaktwi naharjagwi tongmani amjokmung rwna thangwi. O koktwmano khwnawi kwrak salo PM Shri Kendriya Vidyalaya Kunjabono thang sogwikha TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia no khobwi juda juda adongrok. O salo nugwikha kwbangma rwng swrwngnairokni amjokmung rwna thangwi kebengmung wngmani. Miya lai thanai tang salo amjokmung rwnairokni amjokmung tongmani Kokborok subject twiwi. Rwngnogo borokno Kokborok subject no Roman script baino phwrwngjakha. Tei a bai baksa rwng phwrwngnairokbo borokno saka Roman script baino question khlaijaknai hwnwi. Phiya amjokmung rwna thangwi nukphaikha Roman script bai khlaiya karwi Bengali script bai question paper set khlaijak. Abono rwgwi belaino wanalaijak rwng swrwngnairok. Rwng swrwngnairok kaham khe amjokmung rwi maliya. O koktwmano manma logi logino tini kwrak salo rwng swrwngnairok bai kok sanani bagwi tei borokni amjokmung twiwi kok sanani bagwi thangwi sogwikha TSF ni adongrok. Aro tongo TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia, tongo juda juda TSF ni kubuni adongrok. Aro thangwi rwng swrwngnairok bai kok sama bai baksa rwng swrwngnairokni buma bupha song bai bo haino malaiwi kok saka borok. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia sapaikha, amjokmung rwna phaiwi amjokmung rwi maliya rwng swrwngnairok, aboni barja sabo nahanai? Hapang da nahanai, kendro hapang da nahanai eba rwng tang bedek da nahanai? Abo chini swngmung hapangno, hai hwnwi swngmung tisakha TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia. Abo bai baksa TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia kok satani bo teibo saka, omono chini last warning hapangno. Haste hapang rwng swrwngnairokni thinang bai thwngwi manglak hwnwi bo sai khwna rwkha. Government of India, CBSE, borokbo rwng swrwngnairokni thinang bai rwng swrwngnairok bai thwngwi manbai glak. Borokno final warning riwi kok narwkha TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia. Bo taibo koktwma thumnairokni bwskango phai sapaikha, borok tai hapangno memorandum yapharliya Kokborok kokno Roman script bai swinani bagwi. Omono borokni last warning hwnwi kok narwkha bo. Mane omo je borok type khaikha, bo complete khaimaliya. Tolani chubasuni swngmung rokno kok kiphilmung. Kiphilmung sidi. Okay, listen, please. Nirokni bagwi, nirokni parents chwngno ano reach out khaikha, okay? And I'm very thankful to your parents. And cowards never win, fighter win. So we should understand this. Okay? Our movement. Nirok, how many of you want to study science after 10? Sir, yeah, sir. So you need good marks even for that. Even let it be other stream. So, nirok. Aparajita siniya, Judika siniya, Rimpa siniya, bahai khe siniya. Teisa Bangla ni no exam ko 10 jora bo khai. Borok bo Bangla bai maya. Borok bahai khe dophano adini sari bo hwnna ani bwslano phwrwngkha. Hai phano bini brain bai bo aswk jora tei bo omo hai khe omo hai se ma. Joto to maya bole borok. Je bongni uansukmani. Nirokni bagwi will try our best. Okay? TSF, nirok, this is TSF, Tripura Student Federation. Okay? One of the oldest student organization of the indigenous community. Okay? And I am the General Secretary, Amalu Jamatia. Okay? Tabok, chwng within few days, we'll go for a bigger movement. Nirokni participation na. Nirok nogo sugui tongkha khe nirok no ma kom mano. Chwng tabok nirok bai oro phai tongo na. Now let me tell you one thing. Baksa parents kirijak case rok masagani ta kiridi chwng tongo. Ang tongo. Chwng thangnai go bo chwng strike go khe chwng kirijak. Nirokni thani mungsa phaila. Okay? Omo nirok busidi. Baksa kirijagwi mano. I know. We should not be cowards, okay? We should be fighters. So, ang nirokno koinai. Chwng within few days, we will do a press conference and declare. Nirokni support nango. Even boys especially, okay? We should fight. We should fight, I say. Cowards never win. Fighter win. So we should understand this. Okay? Aswkno kok guardian rokno tei waisa hambai. Okay? Guardian nirok bachakha. Only two school contact khai. Synod and Standard English School. I guess Synod ni students rok Standard English School pore kisongo. Because it was only till class 8. Nirok masi se? Yes. See, nirokni guardian, nirokno kaham position o, not only for you, even for others, they have raised school, so you should support them. Okay? I wish best luck. Thank you, media friends. Nirok sikhana. And we also got to know miya phro class 10 ni board exam Kokborok paper tongmani. TSF kwdwkma songno chini movement, chini students rok Roman script bai ma pori thwng ma swi thwng. Thangnai rogo bo chwng memorandum governor no two three times submit khaikha. Government of Tripura no rokha, chwng strike bo call khaikha. CBSE rok bo borok kaisa letter issue khaikha je English tei Bengali script bai no question paper bo set khaijaknai hinwi. Miya phuru chwng sigwi mankha Kokborok paper was only set in Bengali script. Tini oro KB school, ILS ganani more than 80 plus student Synod school ni borok swimaliya. Why? Bengali script bai question paper set wngkha. Who will be responsible for this? Is it Government of Tripura, Government of India, or CBSE board? Amo chini question tongo. Tabok chwng kwbangma memorandum rokha. Tini oro 80 plus students chini loge bachajak. We believe Tripura haste gwnangwino chini joto student rok participate khaigana. Guardians rok bachajak. Government of Tripura, we want, this is our final warning. We will mobilize the state. Chwng mobilize khai rwnai. But the thing is, tini oro student bachakha. Government of Tripura chini student rokni future bai thwngma glak. Government of India, CBSE borok thwngma glak. Chwng borokno final warning rogo. Chwng tei memorandum roya. We will never give a memorandum again. This will be our final call. Chwng state no mobilize khainai. Public no appeal khainai, nirok tini students ani ukulok bachajak nuk tongo. Ani bwsa, ani jaiti gusti kwrwi hinwi nirok movement o phai ang khe, chini movement success wnglak. Thangnai strike ni gobo chwng case chai tongo. Who is standing with us? No one. Tin charta case, we are ready to fight. Tabuk bo nangkhe chanai chini organization. Chwng chini bagwi khaiya, for our students, for our dear students. I really thank to them and their parents. Borok chwngno call up khaigwi, ano personally phone khaikha miya phuru simi. Bono bai ang tini oro phai borok bai kok sophaikha. Tini borokni computer exam. Exam lai thang hinwi chwng siring tongnai haiya. Chwng immediately chwng declare khainai. Nirokni bisingtwi chwng saklainai. Chwng tuma action nanai. But I strongly believe chwng Tripura hasteno chwng mobilize khainai. That time chwng responsible wnglak. Public tongo, students tongo. Khorang tisajaknai Tripura haste gwnangwino. Nwng let it be nirok kwbangma political party, kwbangma organization wngthung, NGO twinai tong tongthung. Chwng ground o fight ma khainai. Not in social media. We should be fighter in reality. Ground o chwng fight khainai. TSF is ready. Students chini ukologo tongo, parents tongo. TSF is ready to fight. We will mobilize the state. Omono chini message tongnai Government of Tripura. Kaisa porikha kaham khe kaisa rwngthokni rwma sini bai ta. Tamno twi norok kuthumlai, bobo hai O, chwrai rok mane porimani. Tamno pori borok? Kokborok. Kokborok subject no porimani? Kokborok bai Bangla bai bo khaio ta portion o. Acha, mane Roman script bo phaina tongmani Bangla okhor phaikha ta? Bangla okhor phaikha ta. Nai tabuk bobo hai jwngjal nukha norok cherai rok no khai? Tabuk hinkhe chwng chini cherai rok no jwngjal nukma hinkhe chini bwsarok maya, swi maya. Borok amoni bagwi chwng bo bwkhao kosto wngo. Chwng prothomo hinkhe Roman script bai bongni question paper phainai. Amoni bagwi borok bo Kokborok subject hamjagwi no nao. Amoni bagwi borok tabuk porikha rima hinkhe Bangla bai phaimani bagwi borok Bangla spelling bo maya. Borok akar sikar bo siniya, amoni bagwi bongni tabuk problem. Borok man tong phano, English bai man tong phano, borok a Bangla no borok reading porina rwngyani bagwi borok answer kaham khai riwi maya. Amoni bagwi chini bo problem wngo, chini bwsarokni bo problem wngo. Amoni bagwi chwng naio, next time rogo bo chwng chini bwsa si tabuk bwswk kosto wngkha, ukolok phainai rogo borok jeswkano kosto wngnai. Amoni bagwi chini Kokborok teisa question paper borok Roman script bai borok sakoknani wngthung. Amoni bagwi se chwng jotoni thani koi. Ang nokno tabuk se jora tei kebo obo hai nokni o jwngjal rokno khnaui nokno chubana rokni yapri bwskango barogwi phaimani rok to de tong? Kebo da nokno chubai tong tabuk? Tabuk iko chwngno chubanai rok hwnkhe TSF rok simi borok chwngno phan rwo, chwng bongni logi tongnai, chwngbo phan rinai, borokbo chwngno phan rwthung. Hwnkhe tabuk jodi ni kokni kok, Kokborok subject o jodi no fail wngwi thangkha hwnkhe tabuk bobo hai nokni buma bupha rokni uansukmung le Chwng hwnkhe tabuk chini bwsarok jahate Kokborok subject o fail wngkha hwnkhe borokno teisa re-exam o Kokborok subject Roman script bai question paper borok sakogwi chini bwsarok teisa exam achuknani wngthung. Abo hai sanmung da nongni na? Nong cherai rok khe bo school o pori? Chini Synod Foundation English Medium bo. Foundation ni. Abo khe CBSE da DBSE? CBSE. CBSE. Hingke abo tabuk je question phaima bo CBSE board ni phaio. Hai ble na? Hingke jono teisa exam ma achuknani wngthung taklaini bisingo no. Jodi fail wngkha khe? Jodi no chini cherai rok fail wngkha hwnkhe ba chwng omo naio ta. Boni school o khe phwrwngma khe tamo bo script bai phwrwng boni school o khe? Bo school o hwnkhe Roman script bai no borok no school o phwrwngo. Borok. O bagwi jwngjal achai khe ta oro phai khe Bangla rima bagwi. He oro khe buji rinai kwrwi da exam center o kebo? Exam center o school ni master rok bo kaisa phano Kokborok success khai mannai borok pathokya. Buji rinai kwrwi. Amoni bagwi chini cherai rokni belai bokhorok pressure. Borok bo master rohorna nangmani. Lai thangnai miyani salo o Kokborok subject cherai rok porikha o phailaikha. Kintu borok already o school ni hoite no borok already abono teacher rok hoite o school ni hoite borok direction manjak Roman kok bai no taklai. Question rok wngnai, Kokborok subject ni wngnai hinwi. Kintu abono mote no borok student rok already khatung khajak khe pori lainai, Roman khorok bai swrwng lai phai. Kintu oro phai naiba totally question se nukha, abo Bangla khorok bai swijak. Aboni bagwi student rok a khorok juda ni bagwi nai borok manwi tongo clear babe, hai phano borok bujiya wngwi borok porikha o borok problem belai khe wngkha. Tei borok je manma jora twi abo kuno phano borok question nani moto, borok swinani moto abo borok nukjakliya. Aboni bagwi student rok jotono babirjak oro teibo porikha baksa ba porikha ni mood kwrwi wng tongkha, porikha rwna muchungya wngwi tongkha. Hwnkhe je master rok je phwrwngmani guideline rwmani aboni mote to kunu kwrwi. Aboni bagwi miyani porikha borokni Kokborok subject phano abo borok Kokborok Tiprasa wngwi Kokborok wngwi abo ah jaga borok fulfill khai maya wngwi belai khe kha dulaijak. Bono guardian no bo chwng swngkha, guardian no bahaino, guardian no bahaino bo student rok loge belai tongthokya wngjak, mane subject abo belai khe porikha chaya wngmani bagwi. Hwnkhe buma bupha chwngbo khub dukho nangjak abo. Atwi hwnkhe chwng o subject no naiya phano chukhamu. Ono subject nawi no chwng competition ba o porikha no batai mankhamu hinwi uansuk laijak. Aboni bagwi no tini oro chwng je Kokborok subject nanani student guardian rok Chwng bono tini o je obijok, o je problem no tini oro sanani bagwi chwng oro phaijak. Oro je o subject manani guardian tei student tini chwng oro phai obono problem. Acha, tabuk nokni sanmung khe bo bahai rok tong? Chini sanmung hwnkhe to omo chwng muchungmani Roman horop baino question bo wngkhai. Bo chwng nai se abo se student noni khai. Roman horop baino joto wngano hwnwi uansuk laiwi tonglaimani chini sanmung khai. Kintu first first jodi borok obo haibo khlai mankhamu je Bangla horop bai question khaimani yago a jaga Roman horop bai bo tolao siri khai apti bo wngo. Abo to aswk kuno eto matter ya, abo khlai mano, kintu borok totally abo bo khlai liya. Aboni bagwi student rok question ni answer rwnani bagwi belai khe kosto wnglai no, kaham khe ri maya, si maya wnglai tongmani se. Acha, norok je school o le tam bai phwrwngjak tong agi? School o borok totally Roman horop, a school o bongni pre-board ba pre-test namani abo bo Roman horop bai. Hwnkhe borok uansugwi maya Bangla horop bai khe hwnwi. Hwnkhe abo bahai khe school ni master phwrwngmani guide juda, oro question khaima juda. Abo hai. Aboni bagwino school no bo chwng sana muchungmani, jodi no o Bangla horop bai jodi phaina se hinkhe bono phwrwngphuru bo nwng abo baino phwrwngkha hinkhe maximum chwng abo 50% ba 60% le student no buji khamu hwnwi. Hwnkhe norokni tagoro je phaimani nokni main karon khe tamo? Chini main karon hwnkhe je school ni teacher rok samani borok Roman horop bai nwngnai. Hwnkhe Roman horop bai no borok pori khamani, kintu oro Bangla horop bai. Abono chini obijok. Tamni bagwi obo hai nango. Je jaga teacher rok ba school rok saimana nango. Abo jodi bo horop khe o horop wngnai. Abono clear khe borok chwngno riyani bagwi. Aboni bagwi chini belai problem wngjak. Jodi Roman horop khe Roman horop, Bangla horop khe Bangla horop, abo wngkhamu. Hwnkhe abono clear khe school phwrwngkha jotono Roman horop, kintu oro phaikha Bangla horop bai question. Abo hai ni.